Omo hwnkha khe Brezza, ZXi CNG plus petrol, color hwnkha khe blue color ni, bo ekta no stock o available tongo. Ek din bai no gari manthango joto gari no, oro tongnai down payment 1 lakh taka norok rwkhai no bo manthango. Norok EMI rok ni bagwi swngnani muchung tongkha, saimanani muchung tongkha hwnkhe ano kokduk number o kwrwngmano, ang nongno phone number rwi rwano. Tei norok ano WhatsApp twi bo swngmano, phone number ni bisingtwi, ang phone number rwno 9862107853. Omo hwnkha khe Alto K10 VXi CNG plus petrol, o red color ni bo stock o ekta no red color ni available tongo. Hwnkha khe 30,000 taka bai no norok o gari no twlang thangmano. Omo hwnkha khe Brezza VXi CNG plus petrol, color hwnkha khe red color ni. Norok oro down payment rwi mannai 80,000 taka bai no norok o gari no twlang thangmano. Alto K10 tak bwswk oro? Obo tak 6.5 lakh taka bai no man tongo. VXi CNG plus petrol. Hwnkhe romni next month ono hanani gari dam price barina hanani hwnkhe 7.5 lakh taka. Bumung khe? Trima Debbarma. Omo Victoris gari, VXi second top model, omo man manai norok 15.5 lakh taka. Tabuk norok next month o man manai bo 16.5 lakh khai twlang manai norok. Obo hwnkha khe Eeco CNG plus petrol, color hwnkhe silver color ni. Tabuk choli tongo obo 7.5 lakh taka on road o. Hwnkha khe next month o thangnai omo price high wngkha hwnkhe tai romdi 8.5 lakh taka thang painai obo on road. Omo hwnkha khe Swift VXi CNG plus petrol, 9.5 lakh taka. Bwswng masong thangnai omo 10.5 lakh taka wng thangnai. Omo hwnkha khe ZXi plus, ZXi plus obo 360 degree camera tongo oro. Obo petrol variant ni simi. Norokno jotono no sana muchungo ani kwtal account khulukha YouTube channel, ani mungwi no Trima Debbarma Official hwnwi khulukha. Aro bo ang gari ni video rwnai, norok ano bo aro kisa support khaijak di, nokni hamjakma rwjak di. Trima Debbarma Official hwnwi rwjak, aro ani vlog bo rwjak. Tai gari ni video bo ang tubui hainai aro kwtal kwtal, norok aro bo nugwi mannai tamo gari ni stock tong, tamo offer choli tong, jotono bebak no norok aro nugwi mannai. Hwnkhe khajung takhuk song chwng pailai sinai, aswk jora nwnglai sinai, EMI rok nangkha khe bono call khai swng sidi. Tini bagwi swng sinai, jotono hambai.